L'histoire commence mal pour nos deux espèces sédentarisées. L'hiver est rude et les conditions de survie sont extrêmes pour les foulques. Les râles les plus communs de la Dombe présentent des différences significatives. L'un est grégaire et démonstratif, et l'autre solitaire et discret. À l'origine, le râle est une espèce qui reste dissimulée dans la végétation le plus clair de son temps, rendant difficile son observation dans son habitat. Comme cette poule d'eau observée à la fin de l'hiver. Première grande différence entre les deux espèces. Autant il est difficile de surprendre la poule d'eau, autant il est facile d'observer la foulque, tellement elles sont nombreuses et à découvert. La poule d'eau et la foulque sont communes dans toute la France, été comme hiver. Elles sont toutes les deux omnivores et se nourrissent de plantes aquatiques, mais aussi de proies animales comme les vers de terre, les gastéropodes, les crustacés, les insectes et leurs larves, et même occasionnellement des petits poissons. La foulque passe son temps à nager et à plonger, plutôt que sur terre, ce qui la différencie là aussi de la poule d'eau. Le printemps est maintenant arrivé. La vie reprend, la Dombe retentit de tous les cris d'oiseaux. Toute saison, le plumage de la foulque est entièrement noir, gris anthracite. Seul le blanc de son bec et sa plaque frontale blanche ressortent. Autre différence, la poule d'eau, qui a aussi un plumage gris-noir, se distingue par une ligne blanche sur les flancs et le blanc qu'elle a sous la queue. Le rouge et le jaune de son bec, ses pattes jaune-vert et ses longs doigts, typiques de la famille des râles, sont très significatifs. Cela lui permet de s'agripper aux tiges et de marcher sur les terrains mous et sur les plantes flottantes. La poule d'eau nage bien, mais se nourrit essentiellement sur la terre ferme, jamais loin de l'eau. Les poules d'eau, bien qu'assez fréquentes mais peu visibles, sont nettement moins nombreuses que les foulques. La foulque construit son nid à la vue de tout le monde, surtout au début du printemps, rendant plus simple son observation. Le nid de la poule d'eau est quasi impossible à repérer car bien dissimulé. Pour ma part, je n'ai pas pu en trouver un, alors concentrons-nous sur la nidification des foulques. Les premières portées ont lieu fin avril et s'étalent jusqu'en juillet. La femelle pond de 5 à 9 œufs blancs, légèrement mouchetés. Les oisillons quittent le nid après quelques jours et sont toujours encadrés par les deux parents. Les jeunes, qui ont la tête et le bec rouge, se nourrissent seuls au terme de 4 semaines et s'émancipent au bout de 2 mois.
Les parents ne sont pas loin et veillent à la sécurité de leurs petits. Les amours et les conflits continuent, quelles que soient les conditions météo. C'est la tempête sur la Dombe. Le calme revient vite. Tout le monde retrouve la quiétude. Sur Terre, la foule que se déplace de façon lourdaude, contrairement à la poule d'eau très à l'aise. Les deux espèces sont d'excellentes nageuses, bien que n'ayant pas les pieds palmés comme les canards. On est en juin, cette foulque est inquiète. Son nid ne doit pas être bien loin. Voilà de nouveaux oisillons qui cherchent leurs parents, qui veillent non loin de là. Enfin une poule d'eau à découvert, en pleine eau. Le fait est rare pour être souligné. Les oisillons fréquentent déjà les berges et à la moindre alerte se mettent à couvert. Et pendant ce temps-là, les parents chahutent. La vie est belle. Ou se reposent. L'automne approche, on commence à voir les foulques se regrouper. Notre poule d'eau préfère toujours la solitude. Nous la retrouvons dans son milieu préféré, les berges, les sous-bois, non loin de l'eau. Par ce jour de brouillard, elle n'est pas seule. Ses petits qui ont grandi l'accompagnent. Admirons encore sa robe et la beauté des couleurs de son bec. Les juvéniles n'ont pas encore les belles couleurs des parents. Leur plumage est gris terne. Les parents ne s'éloignent pas trop et rappellent alors. Les juvéniles sont de plus en plus autonomes et les parents se nourrissent sur la berge. Mais rejoignent vite leurs petits dans l'eau. Les prédateurs ne sont jamais loin. On est en automne, les foulques se rassemblent pour mieux affronter l'hiver. J'avais oublié, les râles n'aiment guère voler. Pour y parvenir, ils sont obligés de prendre leur élan en courant sur l'eau sur plusieurs dizaines de mètres.
Les râles, et surtout les foulques, ne sont pas des espèces menacées, compte tenu essentiellement de leur grande adaptabilité et de l'étendue de leur territoire. Elles animent la surface des étangs en toute saison.